Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. E, māuruuru hoʻi ia nō te mea tītauhia ʻia fatu te hau fenua i teie mau tuhaʻa fenua, nō te haʻamataraʻa i tāna ʻōpuaraʻa, teie ʻōpuaraʻa e faʻaʻāpī i te mau fare nō nohoraʻa, nō te mau huiraʻatira. ʻOaʻoa atoʻa rā nō te mea, ʻua ʻite ʻoe teie nohoraʻa tō rātou hiti noa i te tahua manureva, i te haʻafifi nei, ʻoia i tā tātou iho tahua manureva i te mea ē, e ʻōpanihia i au i te tahi ʻaʻanoraʻa, roaraʻa fenua, e ʻōpanihia te huiraʻatira e faʻaea i roto i taua vāhi ra. Nō reira, ʻua anihia i te hau farāni, e ʻua anihia te aviation civile hoʻi ra, ʻia faʻahoʻi mai terā mau fenua i roto i tō mātou rima. Faʻatupu atu e mātou i te parauparauraʻa e te tāvana ʻoire nō Faʻaʻā, tuatāpapa maitaʻihia te parau o teie huiraʻatira, e teie mahana e nehenehe e parau ē, ʻua fāriʻi te ʻoire nō Faʻaʻā nō te mea ʻua tārima ʻōna i te mau permis de construire, parau faʻatiʻaraʻa nō te paturaʻa i teie mau fare, e tē hōroʻa mai nei hoʻi te hau farāni, tā māua ia i tārima i teie mahana, ʻua pūpū mai te hau farāni i terā fenua, i roto i te rima o te hau fenua, nā mātou atu ra i te ʻohiparaʻa i teie mahana, ʻoia hoʻi, te paturaʻa i teie mau fare, nā te fenua e ʻōfau i te reira. ʻIa manaʻo au, nā ʻarohia te faito e 200 rahiraʻa ʻutuāfare, ʻia tae i te pae hopeʻa o te mau tuhaʻa hinaʻarohia nō te mea, e ʻite oti noa roto i terā nau tuhaʻa tōpiti i teie mahana, tē vai atoʻa ra hōʻē ʻōpuaraʻa nō te ʻōtuʻe o Hotu Aerea, tē manaʻo atoʻahia ra e haʻamaitaʻi te reira nō te fāriʻiraʻa i te mau ʻutuāfare, e ora ra roto i te ʻohipa ravaʻai. E uāhu tē hāmanihia nō rātou i reira, nō rātou anaʻe. E ʻere e uāhu nō te tahi atu nō rāpae, nō rātou iho ā rā. ʻIa nehenehe rātou e faʻariro ai i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa i rāveʻa nō te ʻōfauraʻa i tā rātou mau haʻamāuʻaraʻa i muri iho. Hitu tā fenua, hitu tā. E ono tā. E ono, hauriʻi i te ono tā. Hiti FM. The best vibes.